nganta hauduna ngarang khusina hairamba mafam aduda chatnaba sem sari kongba khaktani hairamba makha taba kadaida haibado hairamde kamdawna thigani khanna Rajen ngaihakti khusina haugalakpadu ngairambani adubu khusidi pak haugalaktre ningaidana tumli sanana asuk nungaina tumlibase haudokpasu nungaitri aibu kongba maikaise combing operation tawro hairibro kongba haubadagi loifo aina adusu hanuba aina laisabi tagat tagat tekpa nupi macha sigi mayum hangdu toriba tanza aduda mauna hama sa puthorei imai bema sa sida leiri Rajen nupi duda hanglai hai leima avijite hogai krabra hogai kraba khangde ai karudri mathakta kaidoba yauge ngasi sibu ayuk yahoropaga matha sabagi mongda leiramisibo leima nangdi ngarang sakhumgi thabak loiraga hankre adugi matong numidang imungse mawong amani hai sibu mai bema sanado sor amuktang sangna hondoklaga wari khudingmak lirai leimasu tapna soli is onthokpani ta taurise aduni ibungona tumin leisinba chumdi paw amadi pisi haiba aduda noi babungse chatluge tawbani kongba khangi kadaidano thidaurise hainaramini tanza aduda bijichu magi phoriki kudamdo sem duna kumlai aduga hairei iteima aizade haima hoi poragi leima manungda changki abijisu mama mapana phamliba dugi manakta phamlaga babung aishumase kaidaginu khangde magi likhun phangba yaba hairagadi ngarang aikoina thengna khiba mafam aduda oidoini natragadi magi langlalangjin thibagi upai leite phare adudi icha suyawna chatlasi baba ai ngasidi yararo meeting ama yawba chatkadabani sida aigi lecture natraga speeches da telliba mi singduna thamoi huba ngamlabadi aina khalise tawba khara makhaidi ngamni khale tatonga chaminaro madi khanglamni hoi ado tatonduna kadaida chatkre tumba hogatri bro hai maimu taton maimu Rajen imungdo onsinduna kaubani anidu phat tholai hey taton nangaiga sataurini loisilo Rajen gi wado tabada maimuna adudi aina kanaga satoiba sanana maimu nangna kanaga nate aiga bazar da chatlagane ibe magi mafi maron khajik leirusi chatringai sidanya lei singse amukta yengamu nangne handakti lei zara singsida thawai yaw deko aidine hek thizila aba aibu phatte hainu ko maimu phani mai bema abijit paisa paiba imungi machani mama mapana kairak tharambani adubu ma ngasi phawbada tharamba kairak ma sizinadre masagi leizabi thaduna hotnajai abijit chi hauji matamasigi miyamna yamna pamnarakliba psychologist amani naha oirabasu magi wahai tagadabagi akhang ahi kaya amana telli masagi counseling center hangi no matami hangde function khudingda chatuna space kaya ama supiri adumakpu mayum makai zauna sade minai misan yamna thamde mamai bi masanana yadabana piktakna sayum dusu mamagi sakhumda mateng pangnaba mamana thawaina tana khanjakibi mataima leimani leimasu thoina angang di natre sanana khara khajiktani haliba magi gari thaunabana taton mama mapagi gari thaunabana maimu imungi kupnomsu leimana du maksitnana tawi leiriba khudingmak sanagi khuchabi ngaktani hanadi amata thamsi yaramde gari thaunaba miyoi natana adubu ma masasu ahan oirakpana aduk thamkhibani adumakpu yumdugi nakan oirapna abijit ki counseling center adu yumga lapnadana tapthoktuna sabani mafam adugi reception da leimagi machanupi radhika bu phamali kanung sit sengbadi leimana dumak tawi Rajen su sadu thaklaga tatonga punna chakre
Taton, nangi bulb mupodidi tawdreko. Hauzik phawgidi mutri, muttanaba kanna hotnajari. Hauzikti ibungona ningsingbagi exercise ka khara takpade yam phareda. Manasu doctor ama tanahalle, aduna toinadi mutre. Taton haizarabasu makoina angangni, tatondi chahi yamni. Ahal oirakpagi Alzheimer narabani, adunabu Rajena phagi tawribani. Kongbagi lamlong ahum phangba duda khami, taton kumthaduna anakpa dukan amada hangi. Dukan mapu adusu tingak yengai. Ahanba oiramba yai, kanagumba malaktuna khushigi imung hanglarabasi. Dukan phamlibi nupi aduna kari thabakya? Tatona wari ama khakini. Nupi aduna ngaksanabadu ubada amuksu hanglai. Kaidawba yawre? Dukan phamlibi nupi aduna kaishu tawdeda. Tu sidagi awang pangna thawro, aduga khongnang ama hauramani. Adugi hek mayoknabadani. Oh, yam nungaizare. Adudi amuk chacharukige. Tatondu harau nupiduna taklagliba mafam adu tamna gari adu thaurai. Hek yawbaga mapa saba yengduna gari adu khamlamlaga kumlaktuna yum aduda changlai. Yum adu ngasi ayuki wairam sichinba mande, isai masa taru de. Maru oina yumgi mamang thong adusu hanglamde. Rajen sangsinduna yumsibu mi leibibro? Kana lege? Taton tumina chirol tawrai. Is kari yumbani haigishide. Hey, tumin leyo taton. Ngrang moishu angangdo thibada thenglamani. Tatona khon khitang kanna. Ho, yumsibu kana lege? Ngaihak leiraga thongdu Rasina hangdorai. Mina kauba takibagi hangdokpa natte, magi yakaibagi matam yaubanani. Mi lei haibaga khangdaba makai hakam launa chali. Mataududa tatona hairai. Is daw thunga yaroidaba. Taton kainegi side yumse onarazalo. Aishu khallini nupi masado yumsidagi thorakpa mankidreda. Angang oijarabasu khongun taine. Rasi nupani lepadu ubada kana oibirabano? Rajen wadu kumbangamdana le. Rasi chenjau paiba imungi mini haibagi mami haipet ubaduda khara nauthaduna hairai. Yani kakhatpirao. Rasi phida thai aduga onsinduna mu hairai. Yani kari takpigadaba? Rajendu Rasina mayoknana wa nganglakpada amuktang sugatli. Masana phawba amukta thengnadriba posakni namliba manamdo. Mathanta khali nupa aikoi phau tandana thakdri. Aduga moina masida thaktanaga tawri. Yumsibu kuchi. Rajengi wadu haiba loiba nangde. Rasina tap oktuna khusi kedawraba? Aigi sa khusi kedawraba? Isado ngarangdagi mathong khangdi. Rasi wahai asi haibada maithong khanglang langsina hairakpani. Taton ngakna nacha aba. Mapanda launaba tabadagi kunjo su thoglai mamitto phagli. Ngarangi ni sahandri kunjo su mi laiga khangbanate hairai. Hey, Rasia, kaino asyam langi sibo. Ngaihak leiridi mayam su loi laknarani. Lau, ngaihak ta tungkisi. Rasidu igak tawdun hairai. As, tamo, tamu sidiba. Mi lai, angangi matanda kay no hainingba mali. Kanagi angangno, nang naduk nungsina haidubu. Angang nupi masadugiro. Rasi, nokladuna. Aikhoy kibu isa kaya lege. Khusi khakta natro. Khusi gi matangda wado haiba loidringai kunjo khanglaw law khalai. Hey, shikrabani. Madugi angangdo shikrabani. Ya phattaba angangne madu. Magi phanaba silliba aikhoybu apopo mama nate mapa nate haina
ꯄꯪꯇꯧꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯈꯨꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯨꯀꯠꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯥꯁꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯗꯥꯗꯥ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯊꯛꯆꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯊꯥꯎ ꯊꯨꯝꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯐꯣꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔో ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯏꯖꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯇꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯔꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯆꯤꯅꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤꯗꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯪꯖꯔꯗꯧꯅꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯐꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅ ꯐꯩꯀꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏ ꯈꯨꯁꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯪꯕꯅ ꯀꯩꯅꯥꯕꯁꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯃꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯁꯤ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕꯗꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯠꯇꯦ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯈꯨꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯈꯩꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯤꯟꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯁꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯥꯎꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯩꯀꯩꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩ ꯆꯥꯔꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯊꯥꯕ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯕ
ꯈꯨꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯆꯥꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯩ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯨꯀꯣ. ꯇꯧꯕꯤꯒꯦꯅ. ꯏꯆꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯅꯗꯤ ꯇꯧ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯝꯕꯟ ꯕꯖꯥꯔ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯔꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯈꯨꯁꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯨꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎ ꯈꯔ, ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯁꯅꯥꯅ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ? ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯏꯃꯥꯏ ꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯁꯦꯕ, ꯌꯦꯟ. ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯆꯩꯍꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯌꯦꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏ. ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯦꯡꯒꯨꯝ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯁꯤꯔꯣ? ꯀꯥꯡꯍꯧꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯊꯣꯡꯂꯦ. ꯈꯨꯁꯤ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯏꯗ. ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯆꯨꯝꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯋꯣ. ꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯇꯤꯜꯂꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯏ. ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯨꯁꯤ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯆꯦꯡꯒꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯔꯁꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯦꯕ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯏꯃꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯏ. ꯁꯅꯥꯅ, ꯃꯥꯏꯃꯨ, ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎꯍꯦ. ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯦ, ꯁꯤ ꯊꯛꯎꯁꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ? ꯏꯃꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯥ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯃꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯊꯧꯔꯣ. ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯃꯥꯏꯃꯨꯁꯤ ꯈꯨꯁꯤꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯕꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯗꯅ ꯅꯝꯍꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯃꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ. ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯈꯨꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯪꯈꯤ. ꯁꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯤ. ꯁꯅꯥꯅ, ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯌꯨꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ. ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯍꯧꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯣ, ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯂꯧꯅꯍꯧꯔꯦ. ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯤ? ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ. ꯏꯖꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯟꯖꯔꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯒꯅꯤ? ꯁꯅꯥ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯗꯁꯨ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯟꯈꯠꯅ, ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ? ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗꯅ. ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯅꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯑꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯊꯣꯛꯎꯅꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ, ꯕꯖꯥꯔꯗꯁꯨꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯇꯨ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯌꯥꯗꯕꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ꯫ ꯁꯅꯥ, ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯏꯖꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯅꯨ, ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯤꯔꯣꯠꯀꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅ? ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯁꯨꯅꯦ ꯅꯝꯐꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯄꯥꯊꯤ ꯀꯣꯝꯊꯤꯗ ꯄꯨꯊꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎꯡꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯆꯥ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯆꯥ ꯁꯥꯕꯒ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ, ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯁꯥꯃꯟꯗꯅ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ, ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯛꯅ ꯊꯛꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ, ꯃꯄꯤ ꯈꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ